tara n na kacaa tambi la hakkili saama, n loota nuŋ ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ ne to ka fatanfansoo ke ɲiŋ dulaa ɲiŋ na. Wo to bii n be kontinee la daameŋ wo le mu, i ko kiilaa ye daameŋ alayhi salatu wassalam, i ye wo moolu miŋ je i be wo buŋo kono miŋ ye a loŋ ko a duuma be deteriŋ, a santo be fanuriŋ. Wo moolu de, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka jeenoo baara nuŋ ɲiŋ duniyaa kono. I ka jeenoo ke nuŋ kee kundaa niŋ musu kundaa. I be tara la wo alihaaloo to, miŋ ye a loŋ ko sitifaanoolu feŋ te tara la i bala. Keelu niŋ musoolu, i kenseŋo be wo buŋo kono, buŋo be deteriŋ i ma. Dimbaa be mala la niŋ i duuma la, i be wuuru la. I si lafi funti la wo dulaa to, i te funti noo la. I ko a ye ko i ye wo moolu miŋ je wo ɲaama de, wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka jeenoo ke nuŋ duniyaa kono. Jeenoo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata, wo le ye a tinna biriŋ Ala be a bali la subhanahu wa taala. A ko le ko ali kana sutiyaa la fereŋ. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Maarii Mansa Tallaa ko ali kana sutiyaa jeenoo la, kaatu ate mu baara jawu le ti, sila le fanaŋ miŋ ye a loŋ ko sila jawu baa le fanaŋ mu a ti. Wo to biriŋ Ala subhanahu wa taala a be a fatandi la, a maŋ a fo doroŋ ali a tu jee, a ko le ko ali kana sutiyaa a la. Wo le ye a tinna sariyaŋo a ye jeenoo bundaalu bee taa ka a soroŋ. Feŋ feŋ ye a loŋ ko a si a tinna seyitaani si hadamadiŋo marsa noo jee kee kundaa niŋ musu kundaa to, sariyaŋo ye wo bundaalu ɲiŋ bee taa le ka a soroŋ ɲiŋ kamma ka hadamadiŋo tanka ɲiŋ baara na miŋ ye a loŋ ko a ka Ala jusuboo subhanahu wa taala. Wo le ye a tinna ka buloo dii musoo niŋ kee miŋ ye a loŋ ko futuwo te i teema, baadiŋyaa te i teema miŋ si i bali futuwo la. Wo kiilaa ye wo bali le alayhi salatu wassalam. Kee niŋ musoo fanaŋ ka kiidee dulaa to daameŋ ye a loŋ ko i dammaalu le bi jee, jee to kiilaa alayhi salatu wassalam ko ali si a loŋ ko seyitaani le mu ali sabanjaŋo ti. Wo to wo keeɲaa fanaŋ, sariyaŋo ye wo fanaŋ fatandi le. Aniŋ ka ɲoo juubee, ka musoo juubee, walla ka kee fanaŋ juubee miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke futuu musu ti, a maŋ ke baadiŋ ti. Maarii Mansa Tallaa ko le ko ali si ali ɲaalu jimi. Aniŋ a doo koteŋolu pareelu la miŋ ye a loŋ ko mbaariŋ musoolu bii tiloo la a balafaa si wara ko hani i ye i ɲaa loo sinkuŋ baa le kaŋ i si i jeerindi wo alihaaloo la. Ɲinnu bee mu keeɲaalu ti miŋ ye a loŋ ko seyitaani ka hadamadiŋolu marsa naa la, a ka moolu domandiŋ domandiŋ ɲori ɲiŋ baaroo kaŋ, ɲiŋ baaroo kaŋ, ɲiŋ kamma i si duŋ Ala kasidaa subhanahu wa taala. Wo to wo kamma la, hadamadiŋolu si hakkiloo tu ɲiŋ keeɲaalu la. Jeenoo ate jawuyaata le, wo le ye a tinna Maarii Mansa Tallaa, wo le ye a tinna Maarii Mansa Tallaa biriŋ a be a la joŋ kendoolu la mankutoo fo la Alqur'aanoo kono. A ko le ko moolu le fanaŋ mu i ti miŋ ye a loŋ ko i buka fulankafu Ala la subhanahu wa taala. A ko le, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Maarii Mansa Tallaa ko a la joŋ kendoolu de, moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i buka fulankafu ate Ala la subhanahu wa taala. Moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i buka fulankafu ate Ala la. A be wo le ɲaama, i buka niyo faa kuu kaŋ miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Bari a be wo le ɲaama fanaŋ, i buka jeenoo ke. Ka niyo duŋ faa, sariyaŋo ye nii saba faa, miŋ ye a loŋ ko i naata hadiisoo kono, kiilaa alayhi salatu wassalam ko, لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث. A ko misilimoo de, a yeloo maŋ ɲaŋ na boŋ na niŋ a maŋ ke kuu saba kaŋ ti. الثيب الزاني. Alifaa miŋ ye a loŋ ko a taata fo a futuuta, kee walla musoo miŋ ye a loŋ ko a futuuta, wo to koolaa ka jeenoo ke. Sariyaŋo ko ali a buŋ beroo la, ali ye a faa, wo maarii mu tiɲaarilaa le ti, wo mu society tiɲaarilaa le ti, wo mu dambewolu fililaa le ti, wo mu tooɲeerilaa le ti. A ko ali wo maarii ɲiŋ taa, ali ye a faa. A ko wo to koolaa niŋ miŋ ye moo faa fanaŋ, ali a faa. Wo to koolaa a ko niŋ moo miŋ ye a loŋ ko a ko misilimoo le mu a ti, wo to koolaa a naata naa muruti ka funti misilimeyaa ɲiŋ kono. Kiilaa alayhi salatu wassalam walla sariyaŋo ko ali wo maarii taa, ali ye a faa. Wo to ɲiŋ moo saboolu ɲiŋ de, sariyaŋo a ye wo maariyolu ɲiŋ taa le ka i faa. Wo to, niŋ a maŋ ke ɲiŋ saboolu ti, ka niyo faa, hatta ɲiŋ saboolu fanaŋ sariyaŋo de, miŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoolu miŋ be marariŋ, wolu le la dookuwo mu wo ti. Bari a maŋ ke ko moolu kiliŋ kiliŋnaalu wolu le ka ɲiŋ sariyaŋo ɲiŋ taa ka a taamandi. Niŋ a maŋ ke wo ti, ka niyo faa, wo mu junuba baa le ti miŋ ye a loŋ ko Maarii Mansa Tallaa ko jahannama wo le be wo kunnatoo la. A ko fanaŋ i buka jeenoo ke. Wo to koolaa ko niŋ miŋ ka ɲiŋ feŋolu ke de, haa, a be junuboo soto la miŋ ye a loŋ ko a warata baake. Bari a si yankaŋ katoo tara a ɲaato miŋ ye a loŋ ko i be a lafaa la ye le. Bari a si ke moo dooyaariŋo ti a la wo yankaŋ katoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ. Fo doroŋ moo miŋ ye a loŋ ko i tuubita, i baarata baara kendoolu la. A ko wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala, a si yamfa i ye, a si i la baara jawoo taa ka a yelemandi ka a ke baara kendoo ti. Tuuboo miŋ ye a loŋ ko a tooɲaata, a sartoolu fanaŋ timmata. Wo to, wo le ye a tinna jeenoo ate mu feŋ jawu baa le ti, yankaŋ kati jawoo, wo le be a kunnatoo la alkiyaama looluŋo, komi kiilaa fo jaŋ ɲaameŋ, alayhi salatu wassalam. Walla Maarii Mansa Tallaa ye a fo a la kitaaboo kono ɲaameŋ. Duŋ jeenoo, ate le fanaŋ mu juloo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a duŋ a ka joo le. Niŋ i ye a duŋ, niŋ i mu jeenalaa ti, i si a loŋ ko, haa, i la dimbaayaalu de, wolu be naa juloo joo la le de. Wo le ye a tinna suukuulaalu ka a fo i ye ko, تعفوا نساءكم في المحرم وتجنبوا ما لا يليق بمسلم. إن الزنا دين إذا أقرضته كان الوفاء في آل بيتك فاعلم. ومن يزن في بيت ب2000 درهم في بيته يزنى بغير درهم. Ali ali faŋ muta, i si a je ko ali la musoolu si i faŋ muta. I si a je ko ali dimmusoolu si i faŋ muta. I si a je ko ali baariŋ musoolu si i faŋ muta. Kaatu jeenoo mu julu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a duŋ i la buntonkoolu, wo le ka a juloo joo. Duŋ feŋ feŋ ye a loŋ ko a ka jeenoo ke, a ka bula wandi musoolu nooma ka i neeneenoo fo ka i jeena, walla dimmusoolu nooma, walla baariŋ musoolu nooma, a ka i neeneenoo niŋ a la kodoo la fo a ka i tuluŋ-ɲooyaa, a ko wo maarii ɲiŋ de, moo fuuriŋ se bo jaŋ ne fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a se jeenoo ke a la buŋ kono, a ye a tara hani dalasi faŋo ate te wo le bondi la wo kunna. Wo to i maŋ lafi moo ye miŋ ke i la musoo la kana kewandi musu la. I maŋ lafi moo ye miŋ ke i diŋ musu la kana kewandi diŋ musu la. I maŋ lafi moo ye miŋ ke i baariŋ musu la kana kewandi baariŋ musoo fanaŋ la. I maŋ lafi miŋ na, moolu maŋ lafi wo le fanaŋ la. Indo i ka juloo miŋ duŋ, wo le ka joo. Wo to moolu si hakkiloo tu wo la baake. Wo to ɲiŋ baara ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko ate le mu jeenoo ti, wo moolu miŋ ye a loŋ ko keelu niŋ musoolu, i be wo buŋ detariŋo ɲiŋ kono, dimbaa be mara la i koto, wo le keta i la baaroo ti i la baluwo ɲiŋ kono. Ka fanundir ke ate la ɲinnu kiliŋ na wo kiliŋ na, m be miŋ fo kaŋ jaŋ dammaa, a suulata kacaa la miŋ ye a loŋ ko a si ke kacaa fanuriŋ ti. Bari moo kendoolu, musilima kendoolu, bari hadamadiŋ kendoolu faŋ ka ɲewuŋ ate la le. Bari niŋ a ye a tara moolu taata fo kuwolu kunna falinta moo kundaa, fo faŋ miŋ ye a loŋ ko bankoolu miŋ moolu ka a je ko wolu le la kuniŋo warata, wolu le la ɲaatotaalu warata, wolu le ka ɲiŋ dandi i la bankoolu to ko kee niŋ kee se futuu, walla musu niŋ musu se futuu, wo to i si a loŋ ko kooroo ɲiŋ sapita hadamadiŋ kundaa kaŋ. Bari i si a loŋ ko alkiyaama looluŋo de, wo maŋ jamfa koteŋ, maloo banta moo kundaa saayiŋ. Wo to